Neb tuaj no yog muaj hauj lwm dab tsi? Os, wb tuaj no yeej muaj hauj lwm tseem ceeb hauv tuaj. Qhov uas wb ob txiv tub tuaj ntawm no twb yog, ntu no nyob rau hauv YouTube es pheej hnov nej tshaj tawm khos xas nas hais tias peb Hmoob yuav muaj teb muaj chaw. Yog li nej muaj ib lub teb chaws tsis yog nyob hauv ntiaj teb no, yog nyob saum tuaj ceeb ntuj. Yog leej twg xav mus nyob nej lub teb chaws ntawd no ces kom tuaj them nyiaj ua member ntawm nej no, thiab kom ib yim no yuav tsum nqa 5600 tuaj mus ua member mas thiaj li yuav tau nrog nej mus nyob nej lub teb chaws ntawd. Yog li wb thiaj tuaj npaj ua member ntag hos, vim nej hais tias mus nyob lub teb chaws ntawd mas tsis tuag li. Ib sim neej yog tias yus laus laus lawm ces rov qab plhis dua ua tus tshiab xwb. Ua rau wb ob txiv tub no mas muaj siab dhau lawm. Yog li wb thiaj nqa nyiaj tuaj them kom tau ua member kiag. Vim yog wb ntshai ruj rwg hais tias tsam ib pliag txog caij mus ces wb ho tsis tau nrog nej mus thiab. Yeej yog kawg los mas, yeej yog. Twb yog hais tias peb kuj txhawj txhawj thiab ntshai ntshai tsam ib pliag peb ua ib zeej tsoom Hmoob sawv daws cov niag Hmoob Ntsuag txom txom nyem tsis muaj teb muaj chaw no ho tsis tau ib lub teb lub chaw zoo nrog luag nyob ces peb yawg Siv Yis Ntaj Neeb nws thiaj li tau los nrhiav lub teb lub chaw no rau peb cov me nyuam Hmoob Ntsuag sawv daws nyob no. Zoo heev li tij laug, kuv mas yog ib tug muaj siab tshaj plaws li na hais txog qhov no na. Tab sis mas raws li hnov xov mas twb hais tias Vaj Siv Yis Ntaj Neeb twb tos tau peb tus yawg hlob Nais Phoo Vaj Pov thiab Yaj Soob Lwj los mus rau Nav Npis Lis Lwm lawv tib si los mus nyob rau lub teb chaws ntawd tos peb lawm xwb no ne. Yog li thaum hnov xov kiag li no mas kuv muaj siab tshaj plaws lawm, yog tau ib lub teb chaws thiab yawg hlob uas Vaj Siv Yis Ntaj Neeb tseem tsa tau uas peb cov qub nom qub tswv li yawg hlob Vaj Pov los mus rau uas niam ntawv Yaj Soob Lwj los mus rau Lis Lwm lawv sawv los tau lawm thiab mas ntshe kuv yuav zoo siab heev li lauj. Es kuv thiaj li tuaj rau ntawm no tso uas yog muaj tseeb tiag no ces tuaj xab mav ntag, kim npaum cas los them nyiaj rau ntawm uas no ntag na, ces thaum mus ces peb thiaj li tau mus ua ke ntag na kuv xav na. Yog kawg los mas yeej muaj tseeb li ntawd hos. Yawg hlob Vaj Siv Yis Ntaj Neeb yeej tos tau Nais Phoo Vaj Pov thiab los mus rau Lis Lwm thiab los mus rau uas txiv yawg Cheem Rog thiab los mus rau uas Vaj Xeem Xais thiab ob peb tug ntawd kuv tsis nco qab npe lawm thiab. Peb tus Vaj Siv Yis Ntaj Neeb yeej tos tau tiag tiag los li hos. Ces uas ua no na, neb uas nyob ntawm neb tos tso kuv hu kom uas Vaj Siv Yis los nrog neb tham tso thiaj li paub mus kom tob tshaj qhov no thiab na. Yawg hlob Vaj Siv Yis Ntaj Neeb, yawg hlob Vaj Siv Yis Ntaj Neeb, muaj neeg tuaj ntsib koj, tawm los. Siab ntev na, twb yog Vaj Siv Yis Ntaj Neeb tseem tso quav hauv hoob na. Ua li ntev npaum li cas los mam tos mas. Nyob zoo ob tug me nyuam, nej tuaj los? Tuaj Vaj Siv Yis. Wb tuaj yawg hlob Vaj Siv Yis Ntaj Neeb. Twb yog hnov hais tias koj ua tau ib lub teb chaws rau peb Hmoob nyob lawm no, es wb ob txiv tub thiaj li tuaj ua member kiag ntawm koj hnub no ntag hos Vaj Siv Yis. Tsam ho txog caij txog nyoog ces tsis tau nrog koj mus. Yeej muaj tseeb na qhov no na. Ces kuv mam li hais qhia rau nej cov me nyuam sawv daws paub na. Hais txog rau lub teb lub chaw no mas tsis muaj leej twg yuav ua tau kiag li na. Tshwj tsis yog kuv tus Siv Yis Ntaj Neeb ntawm no ua mas yeej tsis tau li na lub teb lub chaw no na cov me nyuam. Twb yog kuv xam thiab pom txog hais tias peb ua ntsuag los tau ntev niaj ntau xyoo no lawm, ntau txhiab xyoo no lawm ces uas peb haiv Hmoob me nyuam ntsuag sawv daws ua ua ntsuag rau lub teb tsim txom ces kuv thiaj li ua neeb na. Ua neeb ces kuv thiaj li mus nrhiav tau lub teb chaws no mas loj thiab dav thiab zoo heev. Lub teb chaws no mas yog nyob rau puag saum uas tuam ceeb ntuj na. Mas sim neej no mas lub teb lub chaw no mas tib neeg ntiaj teb yeej mus tsis txog kiag li na. Kawg tus Milikas no es nws twb ya mus txog puag saum lub hnub lub hli nws twb tsis pom lub teb chaws no na. Lub teb lub chaw no mas yog uas niam thiab txiv saum ntuj yeej muab tso tseg rau kuv na. Ces pog thiab yawg niam thiab txiv saum ntuj lawv tau muab kuv tsa ua tus loj nyob rau lub teb chaws no ces uas hais tias peb neej Hmoob no mas txom nyem dhau heev lawm, mas kom kuv tus Siv Yis Ntaj Neeb no yuav tsum los ua kom tau lub teb lub chaw ntawd rau peb cov me nyuam Hmoob ntsuag sawv daws mus nyob na. Mas peb lub teb lub chaw ntawd mas zoo heev cov me nyuam. Kuv twb tuaj yeem mus tsa tau uas cov qub uas nom qub tswv qub tub rog cov neeg txawj neeg ntse los tag nrho rau lub teb chaws ntawd lawm lauj. Ces uas xws li uas yawg hlob Nais Phoo Vaj Pov, kuv yeej tuaj yeem tsa tau los lawm tiag tiag ntag lauj, tsis dag kiag li ntag lauj. Tab sis mas Nais Phoo Vaj Pov ces kuv niag me nyuam tub qhev ntawd na, Kuv muab tis npe hu ua Pov Hwm Yej lawm na, kuv tsa tau nws los lawm ces muab tis ua Pov Hwm Yej no. Nws yuav rov qab los yog ib tug neeg saib xyuas hlub peb haiv Hmoob los yog los txiav txim plaub ntug lauj. Yog li ces kuv twb coj tau nais phoo Vaj Pov na, Li Lwm uas Nav Npis ntawd na, los mus rau niam ntawv Yaj Soob Lwj na, los mus rau Vwj Mais Vwj Paj Yias, los mus rau uas Vaj Xeem Xais, los mus rau uas txiv yawg uas Cheem Rog, los mus rau uas Vaj Ncuab Laug lawv cov no na. Ces uas kuv yeej coj los tag nrho lawm tiag tiag li os, tsis dag li na. Ces uas tos hnub peb mus ces uas nej yuav tau pom cov thawj neeg coj noj coj ua ntawd, tab sis mas uas kuv twb kom uas Vaj Pov lawv ob peb tug ntawd los tawm ntsej tawm muag rau ntiaj teb no lawm thiab, kom nej txhua tus ho pom los ho ntseeg kuv thiab. Es yeej los tseeb tseeb lawm os, tsis dag os kuv na. Ces nej cov me nyuam uas twb ho tuaj txog rau ntawm uas kuv tsev no los yog ib qho zoo na. Kav tsij tuaj mus zeem na, kav tsij tuaj mus zwm rau hauv kuv tus qab ntaj neeb na, es thiaj li tau os, sij hawm yuav kawg lawm os. Es txhob ua siab ntev, txhob ua siab deb na. Ces twb ze ze rau lub sij hawm uas kuv yuav kaw lawm ntag os. Yog nej tseem siab qeeb siab uas ntev tsis mob siab thiab ces thaum kuv kaw kiag kuv lub qhov rooj vag ntawd lawm ces lub qhov rooj ntug uas daim txiag zeb uas thaiv rooj ntug ntawd kaw kiag nrov nkhla lawm ces nej mus tsis tau lawm ntag hos. Nej yuav tau ua dab qhev nyob rau hauv ntiaj teb no, nej tsis tau nrog peb mus uas puag saum tuam ceeb ntuj peb lub teb chaws Hmoob saud ntag hos. Qhia rau nej paub na, kuv mas yog ib tug neeg uas txawj ntse thiab tawv tshaj plaws hauv ntiaj teb no lauj. Yeej tsis tuag li lauj, tiam no plis li plis xwb lauj, yuav nyob li no mus tag tiam li lauj kuv. Mas ua no na, qhia rau nej cov me nyuam paub hais tias uas kuv mas yog uas Siv Yis ntuj neeb ntag na, yog tus Siv Yis uas lawv cav cav es txhua leej txhua tus ua neeb es mus kho txhua leej txhua tus ntawd na. Siv Yis, Siv Yis ces yog kuv ntag na, ho kuv poj niam mas yog ntxhais qaum ntuj ntxawm qaum ntuj ntag, huab tais qaum ntuj tus ntxhais ntxawm ntag na, kuv poj niam na. Mas wb ob niam txiv no mas tam sim no mas wb nrhiav tau lub teb chaws ntawd lawm na, ces uas nej sawv daws txhob ua siab deb na. Muaj kwv muaj tij los yeej meem mus hais tuaj zwm rau hauv kuv tus qab ntaj neeb tso uas tsam ib pliag rooj ntug ho kaw ces peb ho yuav mus lawm lauj. Es tshuav nej ne, nej ho yuav ua cas no? Os, txawm yog li ntawd ntag lauj Vaj Siv Yis, ces wb thiaj li maj nrawm nroos tuaj ntawm no tsam ib ntsis nej ho kaw kev lawm ces wb ob tsev neeg ho tsis tau nrog nej mus rau lub teb chaws ntawd na yawg hlob Vaj Siv Yis. Yog li es Vaj Siv Yis ntaj neeb, tus nqi uas los zwm rau koj tus qab ntaj neeb ne, yog li cas koj sim qhia kiag los es wb them nyiaj kiag rau koj soj kom ib tag ob tag. Wb tuaj no ces wb yeej npaj tag nrho wb cov nyiaj hauv wb lub neej tuaj lawm ntag lauj. Neeb ua no na, hais rau nej cov me nyuam txhua leej txhua tus tau paub na. Hais txog tus nqi los zwm rau hauv kuv tus qab ntaj neeb uas yuav mus nyob rau saum lub teb chaws Hmoob lub tuam ceeb ntuj saud ces tus nqi yog 5600 dollar na. Ces tus nqi no mas yog niam thiab txiv thiab pog thiab yawg lawv saum ntuj uas hais los na, ces uas kuv yuav muab zwm, yog leej twg los zwm ces them kiag 5600 ces kuv yuav muab xa kiag nrov vwg rau puag saum tuam ceeb ntuj ua ntej lawm. Ces kuv yeej tsis tau ib kis li ho, ces qhov no ces yog ua txhawm pub rau peb Hmoob dawb dawb xwb ntag. Ces ib qho ntxiv thiab uas txheej laus thaum ub luag hais tias khwv nyiaj khwv txiaj nplua nuj npaum cas los nqa tsis tau mus rau puag saum tuam ceeb ntuj los yog tuag ces nqa tsis tau mus na. Tab sis mas zaum no mas peb lub teb chaws ntawd uas koj tseem khwv tau nyiaj ntau npaum li cas hauv ntiaj teb no los tuaj yeem faj mus tau, fev mus tau, xa mus tau na. Rau qhov hais tias kuv thiab uas kuv poj niam uas yog ntxawm qaum ntuj ntawd wb twb tsim tau ib lub thab nab qha los yog ib lub npeej nyob rau puag pem tuam ceeb ntuj peb lub teb chaws Hmoob pem lawm na. Ces nej yuav muaj nyiaj ntau npaum li cas pes tsawg lab pes tsawg twb dollar los yeej meem nqa tuaj na, faj ua ntej os, rau qhov tias thaum mus ces niag nyiaj hnyav hnyav na, ces yuav nqa tsis tau nrog nej mus na. Ces uas muaj ntau npaum li cas los haj yam zoo, coj tuaj rau tus tub no muab fev thiab muab faj mus rau puag pem tuam ceeb ntuj ua ntej tso. Ces uas txog hnub mus ces cia li mus tes dawb tes npliag, peb sawv daws cia li ya nrov fwj mus xwb na. Ces uas mus txog pem ces nyiaj yuav ntau thiab yuav siv os. Ces hais rau nej paub na, nej cov me nyuam txhua leej txhua tus paub hais tias cov nyiaj hauv ntiaj teb no yeej siv tau saum peb lub teb chaws saud na, xws li nyiaj dollar tej ntawd os. Ces uas tab sis mas nqa tsis tau mus na, yuav muaj rooj vag kuaj zoo heev li, muaj lag zeb uas nqus thiab kuaj zoo heev li, ces uas mam li muab faj thiab muab fev hauv internet no mus xwb na. Ces uas hais rau nej cov me nyuam paub, es yog muaj nyiaj ntau xav siv no los kav tsij nqa tuaj mus faj ua ntej na. Ces peb yuav muab faj kiag ya nrov vwg rau puag pem lub thab nab qha uas teb chaws Hmoob pem na. Ces uas txog hnub mus ces peb sawv kev mus kiag xwb lauj, es kom thiaj tsis nyuaj nyuaj na cov me nyuam. Os, yawg hlob Siv Yis ntaj neeb, yog ib qho zoo heev na. Kuv tuaj khwv peb plaub caug xyoo hauv Meskas teb no, muaj nyiaj ntau lawm lauj, txog lab dollar lawm xwb hos yawg hlob. Kuv tseem xav hais tias ua ntej peb yuav mus saum peb lub teb chaws ntawd es yuav ua cas thiaj ev tag kuv cov nyiaj os. Yog tseem xa tau nyiaj li koj thiab mas easy rau kuv heev li. Zoo tswv yim heev. Yog li ces ua mam li muab rau neb xa ua ntej kom tag. Ob hnub peb mus txog ces mus khwv si lawm xwb yom. Li ntawd tiag, yog hais tias ib tug neeg yog nkag siab npaum koj mas tsis nyuaj li os me nyuam. Zoo na zoo na, uas koj tseem xav thoob nkaus li kuv thiab. Uas peb lub teb chaws ntawd mas mus nyob mas yuav tsis muaj cov neeg phem, neeg tub sab tub nyiag los mus rau neeg hais lus phem na. Yuav cov neeg uas hais lus zoo mloog mloog lus li koj xwb os tub na. Yog li ces muab nyiaj kiag tam sim no los pom. Muab nyiaj kiag tam sim no tiag. Hais txog rau tus nqi nyiaj uas nej cov me nyuam sawv daws los zwm kiag rau ntawm kuv tus qab ntab neeb thiab kuv ob lub qab tswb neeb ces uas tus nqi yog 5600 dollar na, tus nqi tseem tseem os. Ho hais txog tus nqi uas nej yuav faj mus rau pem uas tuam ceeb ntuj los yog pem peb lub teb chaws Hmoob pem mas yog nej muaj npaum cas los faj npaum ntawd los yeej tau na. Qhov ntawd mas peb yuav tsim txwv tsim txiav. Yog li ces txiv Sib Yim ntawm ne, tus nqi tiag tiag mas koj hais yog 5600 dollar na. Kuv thiab kuv tus tub no wb yog ob yig lawm ces uas wb muab kiag 20 txhiab dollar rau koj ntag. Es thaum peb ho mus txog rau peb lub teb chaws ntawd thiab no ces koj tshuav tus nom tus tswv tus pab tha twg no ces cia wb ua na. Li ntawd los haj yam zoo los mas cov me nyuam. Yog hais tias hnub twg peb mus txog rau peb lub teb chaws tuam ceeb ntuj ntawd lawm, hnub twg yog kuv yuav tsa nom tsa tswv ces kuv mam li xaiv neb los ua ntej los mas neb ob tug me nyuam tsis txhob txhawj na. Yog li ces uas muab nyiaj rau koj tso. Yog li ntawm no yog 20 txhiab dollar tus nqi ua member na. Ho pob no ces yog 1 lab dollar kiag na, Vaj Siv Yim Ntaj Neej. Hais txog pob no mas yog kuv tseg rau koj coj mus faj rau pem tuam ceeb ntuj ua ntej na. Zoo heev li neb ob tug me nyuam, neb mas thiaj li tau taub thiab nkag siab txog xwb na neb na. Yog li txiv Siv Yim, nyiaj ces tag li no lawm xwb lauj. Yog li tshuav kub lawm xwb ne, kub ho faj puas tau mus thiab? Yog kub mas haj yam zoo os ob tug me nyuam, kub mas tseem faj sai zog nyiaj dollar thiab ho ob tug me nyuam. Yog li no yog 10 choj kub na, hnyav li ntawm 100 kis lus, tus nqi mas yog 1000 lab dollar diam os. Zoo heev zoo heev uas neb ob tug me nyuam tseem nkag siab thiab to taub txog, tseem nqa nyiaj tuaj mus zwm rau hauv kuv tus qab ntaj neeb thiab kuv ob lub qab tswb neeb thiab. Ua tsaug na. Yuav li no lawm xwb os ob tug me nyuam, tau lawm tau lawm. Zaum no ces peb nyob tos txog hnub uas txog caij txog nyoog ces peb mus lawm xwb ntag lauj ob tug me nyuam lauj. Nyob twj ywm ua neeg zoo, tsis txhob mus phov ub phov no, tsis txhob mus mloog luag tej hais, tsis txhob rov tawm tuam ntuj. Yuav tsum ua ib tug pej xeem mloog hais mloog qhuab mloog qhia, tsis txhob rov tawm tuam ntuj rau uas Vaj Siv Yim Ntuj Neeb los yog kuv tus cawm seej no. Mas qhia rau nej txhua leej txhua tus tau paub, tsis txhob tawm tsam kuv tes dej num no kiag nawb. Yog leej twg tawm tsam thiab mas yuav tsis tau. Nej ntsia na, cov tawm tawm tsam kuv zoo li uas Les Vaj lawv puag nram California na, los mus rau uas ob peb nyuag Hmoob Nplog Hmoob Meskas tawm tawm tsam kuv na, kuv twb muab lawv ntes tag coj mus kaw rau puag saum uas tsev txim puag saum uas peb lub teb chaws puag saud tos lawm xwb ntag ho. Tos npaj muab lawv cov ntsej muag ntawd txiav caj dab pov tseg lawm xwb ntag ho. Kuv tus no siv heev lauj. Ua neeg nyob rau hauv ntiaj teb no yog hais tias leej twg hu tau xob hu tau zaj li kuv tus no siv, txhob thab ntau thab tuaj ntag ho. Kuv siv heev na kuv na. Nej txhua leej thiab txhua tus yuav tsum ua pej xeem zoo ua neeg zoo na. Tam sim no muaj kuv tus Vaj Siv Yim Ntaj Neeb Hmoob tus cawm seej ntawm no lawm na, kuv mam li los ua txhua tsav txhua yam ua teb ua chaw rau peb nyob xwb. Kuv yuav los ua teb ua chaw rau peb Hmoob nyob na. Leej twg tseem los thaiv kuv txoj ncauj kev thiab tua pov tseg ntag ho. Yog li txiv Siv Yim Ntaj Neeb Hmoob tus cawm seej, wb twb muab nyiaj tag lawm es neb tsis sau npe li los? Tsis tas yuav sau npe li os me nyuam. Kuv mas yog ib tug uas ntuj tso los ua txoj dej num no kuv ntse heev li os. Leej twg noj tsis tau kuv li. Muab li cas los kuv yeej paub, yeej suav txhij suav txhua, yeej paub tseeb li os me nyuam, tso siab na. Txiv Siv Yim Ntaj Neeb, koj twb hais tias koj coj tau Nais Phoo Vaj Pov, Nab Npis Lis Lwm thiab niam ntawv Yaj Soob Lwj lawv los tag lawm no es koj sim coj wb ob txiv tub mus saib soj lawv zoo li cas lawm. Tau kawg tau kawg, tsis muaj teeb meem li, nej twb them nyiaj tas lawm ces uas kuv mam li coj neb mus saib kiag. Los neb ob txiv tub cia li raws kuv qab los tam sim no. Kuv muab Nais Phoo Vaj Pov lawv coj los tso rau ib chav tsev sab tom no lawm. Yog li sim mus saib soj yog tiag los yog dag os, xav pom lawm thiab lauj.